biasa dingin? Biasa ya, udah biasa kedinginan. Ini pagi, siang, sore enggak sih? Dingin banget ya. Oh ya, kita dari tadi sampai nanti jam 11 malam sampai acara selesai kita akan nanti saya sampai apa nyopot-nyopotin paku. Iya, kita nyobain 2 kilo. Mas Tes, siapa itu? Iya, siapa yang jawab? Serius ya? Mulai serius ya? Siap. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam buat semua pengunjung yang ada di sini. Dan selamat datang di Ngadirjo Nature Festival 2018. Iya, betul banget ya. Ya, untuk memulai acara ini juga dipersilakan untuk Bapak Irawan untuk memberikan sambutan. Iya, memberikan sambutan. Para yang saya hormati tentunya Bapak Kepala Desa, yang saya hormati seluruh perangkat, sesepuh, bapak-bapak, ibu-ibu semuanya, terutama juga kepada panitia, ini teman-teman musik, ini matur nuwun. Jadi aku nggak saksofon dan ini sama main. Nek oleh, tapi nek ora ya wes aku tak nonton wae. Gitu. Tapi dari acara ini sangat luar biasa. Tepuk tangan buat panitia. Nih Bu, tepuk tangan niki putra-putrane panjenengan luar biasa. Niki wau kula mangkat iki nggih sempat kejeblos nggih montor kula menawa tak tiliki ana apa iki jebulane alhamdulillah ra apa-apa. Ning
toyo opo sira tan langgapi hanglir boyo arto mulya budaya ning Bebaring Praja yaiku bentenging negara. Yang bisa lagunya boleh ikutan nyanyi bareng-bareng ya. Walaupun banyak negeri ku jalani. Saya pengen dengar suaranya mana? Yang masyhur bermain kata orang. Tetapi aku jangan lupa di salahku rasa tenang tanah buta tunggu bareng-bareng semuanya, mana suaranya? Ku satu lagi dari Mansa Voice, persembahan terbaik Laskar Pelangi. Oke, mari kita nyanyi bareng-bareng di sini bersama